everyone, welcome to my vlog. sasakay kami ng pedal, magpedal-pedal kami, canoeing. Mag-canoeing kami. Sila yung mga kasama ko from Paris, London. Ako sa Italy, Switzerland daw. Welcome to my vlog. So yan ang aming sasakyan. 6 kami. Ay 5 lang muna. Pero ayun. Parang kung saan yan. Ay, my goodness. My friend, you see the yellow big ball is the limit. The limit. Don't go after, okay? Okay. So we are all this area for your security, okay? Yeah. Be careful with the wind, okay? Have fun. See you in 1 hour. No, we will come back 30 minutes because the other one Yes, will... 30 minutes, 30 minutes, perfect, perfect. So you have to pedal na. Here, not too much wind. You can stay here. Okay. Not too much wind, but be careful with winter. Bugat ba ko diri ina? Ate, kung gusto mo mag-try, O puli-puli lang. Ana. okay lang kayo. Okay lang naman kasi pa-atras. Nakita mo bangga sa mga boat. Asa man ang kuwan? Ayan kami. Hello, welcome to my vlog. Sa man yung naipa-atras na po yung pa-kuan. Murag, dili galing kubalan sa yung pag-aking ko dili napita ba? Pabugat yan yung Karina. Ako yung Ginoong Jesucristo. Ako kay di ra pa ko maligo pero sige lang. Babasa kuani mo uling kuani. Ay, Diyos ko, para sa festival. Alam mo bang ang pinoprotektahan ko kay ang cellphone ko, hindi yung katawan ko kasi okay lang naman malusog ako pero yung cellphone ko pag mabasa, Diyos ko po. Saan naman tayo pupunta? Dito lang tayo? Ha? Unya na! Try. Save screen, slight shift in the frame. Smaller change, no delay, now the timeline change. One
picture eh. Paano na tayo sa border? Wala na sa bahay tayo. Atras, atras. Atras? Atras eh? Paano man tumuliko? Wala, ay. Forward mo ka atras. Paatras tayo, paatras eh, paatras. Anong masasabi mo? Nasa ibang bansa ka? O sa Boracay ba to? Saan ba to? Dadalhin ko kayo sa Boracay. Ayan o. Ah, sige, sige. Forward na sis, forward. Forward. Ay, ano, forward na. Okay, 56 minutes. With music, mani mo ni mag-upload or live? With music pa siya. Yan, ano, Video man eh. video. Picturean mo. Automatic picture, di ba ne? Ah, pwede po iba dito sa photo. Yes, sa asan? Punta doon. Ah, sige. Same scene, same screen, slight shift in the frame. Small change, new lane, now the timeline Ito, mga change. sirena One sa dagat. choice, one voice, now we're branches and range. Two Actually, paths, nasa ano paths, tayo still I eh. stand in the same. Flip quick, Mababaw shift na to eh. flips, let the schedule rearrange. Cut clean, unseen, let the homie exchange. Left turn, next turn, every step redefined. One me in the dark, one head in the light. 5 lanes, wide range, like a slide I can glide. No chain, no frame, I'll stay in one side. Past here, still there. Ayan, di like kami it was makauwi, right. guys. Future now, same ground. Saan kami? Lines over Pupunta left. kami doon sa Glass ano, axe, sa laying facts like a Dalampasigan. One May crack, mga no bato-bato. track, let Pagkain the pa whole namin thing yung adapt. baruto No dyan. cap, no trap, Ayan. I'm locked to a path. Every loss, double cost, still it adds to the math. Split mind, twin lines, every version alive. One falls, one Tingnan mo, yung 10 minutes, aabot tayo dito ng 15 minutes. Paano ka? Saan ka pupunta? Saan ka? Forward tayo, forward. Ipunta daw dyan sa iyo. Sheshe, pag pupunta ka, pa ganyan, papunta. Ayan. Coche viejo, sigo en la calle, motor cansado pero no se cae, ruedas gastadas, sigo rodando, día tras día, nunca parando, sin lujo, sin brillo, solo sudor, cada kilómetro tiene valor, noche tras noche, bajo neón, aprendí todo, sin dirección, no es rápido pero aguanta, cada falla me levanta, hierro viejo, mente clara, sigo firme, nunca para, no hay atajos, no hay señal, solo el ruido del metal, si me caigo vuelvo igual, con más fuerza al Watch final, it, come over para que here. un roto siga el camino, sin gasolina a veces pero sigo vivo, ventanas bajas, entra el frío, pero mi rumbo nunca lo desvío, Ang sarap naman ng buhay no hay dito. Malagay sa isa, oh, hindi ka nakababa. me dio criterio, sin respaldo, sin Wala, hindi siya imperio, bumaba. hecho desde cero. Lao. Luces viejas alumbran poco, pero avanzan paso a paso. Cada golpe deja marca, pero nunca freno la marcha. No hay descanso, sigo igual. Kilómetros sin final. Hindi ka daw niya pagbayaran. Eh, salamat, thank you so much. Pero siempre vuelvo al canal. Ha? Oo, sila na. Okay lang ako. Ano oras ba yung ano? 253. Maglakad pa ako. Coche viejo, sigo en la calle. Motor cansado pero no se cae. Ruedas gastadas. Hindi kasi naman, akala ko ay matagal tayo. Makaabutan na tayo na hindi tayo makabalik dito. Agad. Eh, wala pa naman palang oras. Tiene valor, noche tras noche, bajo neón, aprendí So, todo. nag-dock na kami dahil ako ay sa daligdahang uwi na ako sa, Sigo firme, nunca para, no hay atajos, no hay señal, solo el ruido del metal. Asan yung isa ninyong ano, videohan ko kayo pag alis? Final, para choque roto sigue el camino. Yung isa. Sin gasolina a veces, pero sigo vivo. Ventanas bajas, entra el frío. Pero mi rumbo nunca lo desvío. Ruido fuerte, no hay silencio. Cada fallo me dio criterio. Ay, Santa Maria Elementary School. Sin imperio, todo hecho desde cero. Paano ako, ano? Luces viejas alumbran poco, pero salamat avanzan sa paso a paso. Sige na kasi, videohan ko kayo. Dejo marca. Sa bag mo, iiwan ko yung biko, ha? No hay descanso. Ayan, so umalis na ako. Sila na lang. Kilómetros sin final. Si me pierdo, es normal. Pero siempre vuelvo al canal. Ano magpilang?
Bye-bye. See you all next year. Enjoy. Enjoy mo raman kung ako ining larga hinoon pa ingon. Sure na? O sige na. Hindi, ano oras din na? Hindi ko alam. Itatanong ko. Hindi pa abot